Okay. Is this slide visible? So, the Right to Information Act of 2005. Why this law, this legislation came into the existence? What is the purpose? And why it is important for each and every person, citizen of India, to know about this law, this right. So as its name itself is saying, Right to Information Act, right, it's my right. So if I need any kind of information related to anything which is related to public authority, government, right, public authority or government, I have that right to get the information related to it. So this law actually comes up with the officers, with the commissions, with the format, with the procedure through which this information can be given to the common citizens. So the name of this act is Right to Information Act of 2005. Now, one of the important point which can be asked in exam is the objective, right? Which of the following are the objectives? This is very one liner important question which is asked in any of the PSU. तो क्या था objective? Empower the citizens to access the government information. So there was number of the things which were not transparent, which were not disclosed to the citizens, but it was necessary for the citizens to know what is happening. We have selected our government, we have selected our leaders, the people who are sitting at the public authorities or the positions, what they are doing with our information, what is happening actually. So empower, give them the power, give them the right, that it is their right to get the right information about the system, about what the government is doing. So in order to promote transparency and accountability in government functioning, so this will actually make an obligation on the government officers. Okay, we need to give that transparency, accountability, responsibility. We cannot do anything. हम सब कुछ corruption, basically main purpose of this right to information was to remove the corruption. जब तक आपको ये पता है कि आप जो कर रहे हैं उसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं उठाएगा, यू आर लाइक कौन पूछ रहा है, कौन देख रहा है, दैट इज द टेंडेंसी एंड पीपल स्टार्ट करप्टिंग द थिंग्स. So in order to avoid, to keep that away, the Right to Information Act came into existence. So to contain corruption by ensuring, contain here means to prevent, ensuring openness in the public administration, to make democracy more participatory and responsiveness. So now when we say about democratic country, as in citizen of our country, citizen of India, we select our leaders. So when they are taking the decision, we should know it. It's our right, what decision you have taken, and whatever activities you are doing, what all activities you are involved into, क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, कहीं गलत चीजें तो नहीं है. तो as to make it more democratic and participative, this particular act came into existence. And finally, enable the citizens to make informed decisions and monitor governance effectively. Am I clear, students? I hope I'm not too fast, not too slow. These are the objective. कोई भी आपको ये pointers में objectives नहीं बताएगा. The way I'm giving you the notes, no one will give you. And trust me, whatever I'm giving you is more than enough for your exam. अगर आपने मेरे को पहले से फॉलो किया है, जो स्टूडेंट्स हैं जो एग्जाम क्लियर कर चुके हैं, एंड जो नए स्टूडेंट्स हैं, आप उनसे फीडबैक ले सकते हैं दैट द ट्रस्ट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, एंड वट एवर आई एम प्रोवाइडिंग यू इज अ वैलिड कंटेंट. एनीथिंग विच इज बीइंग misinformed or by mistake, if I'm saying something wrong, you're most welcome to correct me at that place. Okay? Now, which authority was an initiating authority for it? So Department of Personnel and Training, Ministry of the Personnel, Public Grievances and Pension, Government of India. Key provision, what are the important thing? Mandates timely response. इसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोविजन यहाँ पे है कि टाइमली. तो मैंने अगर कोई इंफॉर्मेशन मांगी है और गवर्नमेंट या सरकारी लोग उसके ऊपर बैठे हुए हैं, इंफॉर्मेशन मेरे को 10 दिन बाद, मेरे को अभी चाहिए, मुझे 10 दिन में चाहिए, या मुझे विद इन द मंथ चाहिए, एंड आई एम गेटिंग आफ्टर दिस 6 months, व्हाट इज द यूज ऑफ इट?
कोई मतलब नहीं है. So making sure there is a timely information which is shared to the citizen from the government authorities. RTI portal gateway provide quick search. So this is a portal where you just can put whatever information you are looking forward for, and this can be this information or this question goes for the details with first appellant authorities, public information officers, and access to the RTI related disclosure. So this is the portal. Significance or the importance is enables citizens to monitor governance, enhances government accountability, and promotes informed society. Now this is self understandable. Now, fundamental right, how this right to information is in alignment with Indian constitution. So our article 19(1) clause, article 19 subclause 1 of Indian constitution had said that right to information is, so has declared the right to information as a fundamental right. So if you have the question in the exam, which constitution article, Indian constitution article have declared right to information as the fundamental, article 19 subclause 1. What was the judgment? Usually the judgment are not asked in exam, but for your information I have kept here. In Raj Narayan versus State of Uttar Pradesh, the Supreme Court ruled that RTI is a fundamental right under Article 19. तो कौन सा जजमेंट था जिसके थ्रू इसको फंडामेंटल राइट घोषित किया गया? So what was the Supreme Court's decision or viewpoint on this? The court held that democracy, in a democracy, people are masters and have the right to know about the governing functioning. वो masters हैं, they are the one who select the leader, they are the one who are participatory, so they need to know what government is doing. Enactment, this was enacted on 2000, so it was 2005, enacted by Parliament and came into the force on 15th June 2005. ठीक है, clear? Everyone understood? That was basic introduction. इंट्रोडक्शन था. अब हम आते हैं हमारे राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट पे. तो सबसे पहले तो हम इसमें चैप्टर्स समझेंगे. कितने चैप्टर्स हैं? 1 2 3 4 5 6 चैप्टर. प्रिलिमिनरी, जिसके अंदर में इंट्रोडक्शन, आपका डेफिनेशन, स्कोप वगैरह होगा. राइट टू इंफॉर्मेशन एंड ऑब्लिगेशन, दिस चैप्टर इज इंपॉर्टेंट. इसके अंदर में सेक्शन 3 वो सेक्शन है विच इज एक्चुअली गिविंग all citizens of India the right to information. So it defines, if you have the question in the exam, which section defines that all citizens of India have right to information, that is section 3. Other than this, how I can approach, what kind of information I can get from the public authority, this is given in chapter 2. Chapter 3, the Central Information Commission. Chapter 4, the State Information Commission. These two bodies are responsible to make sure that there is a proper give or the information is being transferred properly, kept, stored properly, so that whenever it is required, it is being shared easily in a timely way. 5, powers and functions and information of commission. What do these commissions have the power? What are their responsibilities? Appeal in case I'm not getting the information, right information on time, where I can appeal. And penalties, if any of these officers does an offense, what are the penalties? And finally the miscellaneous, the government rule making power and so on. So पहला हमारा चैप्टर है preliminary. So chapter 1, first section, clause 1, the name is Right to Information Act 2005. It extends to whole India, सारे पूरे देश पे लागू है. इसे हिंदी में हम कहते हैं सूचना का अधिकार अधिनियम 2005. ठीक है. Commencement, when it started becoming applicable, certain provisions, section 4(1), section 151, 52 and 12, 13, 14, 15, 16, 27, 28 came into the force immediately. So these all came into force immediately. Later remaining provision were from the 120th day of enactment. आपको ये तो नहीं पूछा जाएगा. Again, when you are reading this Right to Information Act, I just want that you should have the detailed information. क्यों अगर आपको कोई घुमा के क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए. तो कुछ सेक्शंस थे जो इमीडिएटली एनैक्टमेंट पे ही
अप्लाई हो गए थे, और कुछ सेक्शंस थे वो 120th डे, यानी जहां से वो बना है, एनेक्ट हुआ है, वहां से 120वें दिन से अप्लाई हुआ था। सेक्शन 2 डेफिनेशंस की बात करता है। सेक्शन 2A appropriate government. What is the appropriate government's role? To make sure that there is a proper implementation of the law, it is being proper followed, all provisions are followed, and so on. Give me a second. Fine. Am I audible? ओके, सो व्हाट इज अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट? अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट का रोल क्या होता है, जिसे कि हम हिंदी में कहते हैं समुचित सरकार। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट का मतलब होता है कि वो गवर्नमेंट जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेक श्योर करना दैट ये लॉ प्रॉपरली इंप्लीमेंट हो रहे हैं उस इंडस्ट्री में या उस एस्टेब्लिशमेंट में या नहीं, उसके प्रोविजंस फॉलो हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, कोई रूल्स अगर क्रिएट करने हैं वो क्रिएट्स करना। ठीक है, ये सारा पावर होता है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के पास में। So, appropriate government can be central government and state government. केंद्र सरकार और राज्य सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट हो सकती है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट कब अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होगी? इफ द एस्टेब्लिशमेंट ओन्ड और फाइनेंस्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट और यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन, उस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल होगी या अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होगी। एंड इफ एस्टेब्लिशमेंट ओन्ड और फाइनेंस्ड बाय द स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट वुड बी योर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। बाय हार्ट इट। ठीक है, सेक्शन 2B डिफाइंस सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। ये वो कमीशन है जो सेंट्रल लेवल पे, केंद्र लेवल पे मेक श्योर करती है दैट इंफॉर्मेशन अबाउट ऑल द पब्लिक अथॉरिटीज, all the activities of the government are properly stored, managed, recorded, and making sure that they are properly transferred or shared. Public section 2C defines सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर। ये वो ऑफिसर्स हैं जिनको डेसिग्नेट किया गया है सेंट्रल लेवल पे टू शेयर द इंफॉर्मेशन, to make sure that there is a recording and everything. This also include assistant, central assistant public officers also. Section 2D, chief information commissioner and the information commission, they are the head. So the commission, central information commission mein they are the one, chief information commissioner is the one under whose subordinate all other officials work, right? So they are the a kind of a one under whose control everything work. So this is at the central level, BCD. So BCD all at central level. We have at the state level also all of them: state information commission, state public information officer, state information commissioner, and information commissioner. We will be studying them in a proper way.
in the coming sections. अब हम आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन पे. सेक्शन 2E डिफाइंस कंपिटेंट अथॉरिटी. कंपिटेंट अथॉरिटी का मतलब वो अथॉरिटी जो मेक श्योर करेगी कि इस लॉ का इंप्लीमेंटेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है. इसको सिंपल वे में अगर मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में वी हैव 3 पार्ट्स. व्हाट आर दोस? लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटरी एंड जुडिशियल. तो लेजिस्लेटिव यानी पार्लियामेंट का काम होता है लॉज बनाना. एग्जीक्यूटरी का पावर होता है इनको एग्जीक्यूट और इंप्लीमेंट करवाना. जुडिशियरी का पावर होता है इंटरप्रिटेशन, यानी अगर यहाँ पे एग्जीक्यूशन में या लॉ को बनाते वक्त इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कोई भी बेसिक स्ट्रक्चर को, कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को अफेक्ट हो रहा है, उस पर जजमेंट देना. अगर कोई भी लॉ फंडामेंटल राइट या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, उसे खारिज करना यानी कंप्लीटली नेग्लेक्ट करना, रिपील करना. जुडिशियरी में आपके सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट आते हैं जो जजमेंट देते हैं, जिनका मेन पर्पस होता है चीजों को या लॉस को या रूल्स को, ऑब्लिगेशंस को इंटरप्रिटेट करना सही वे में. तो कंपिटेंट अथॉरिटी कौन सा काम करती है? ये इंप्लीमेंटेशन वाला. तो ये जो राइट टू इंफॉर्मेशन का एग्जीक्यूशन है, ये किसको दे रखा है? कंपिटेंट अथॉरिटी. तो कंपिटेंट अथॉरिटी अलग अलग जगह पे कौन होगी? सो रेफर्स टू द अथॉरिटीज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिफरेंट इंस्टीट्यूशन फॉर इंप्लीमेंटेशन टाइमली. स्पीकर एंड चेयरमैन फॉर पार्लियामेंट, यानी अगर पार्लियामेंट में राइट टू इंफॉर्मेशन से रिलेटेड कोई भी चीज इंप्लीमेंट करवानी है तो कौन होंगे? स्पीकर और चेयरमैन. स्टेट लेजिस्लेचर, यूनियन टेरिटरी के केस में स्पीकर एंड चेयरमैन. चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया फॉर द सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड मेक श्योर करना दैट राइट टू इंफॉर्मेशन इज प्रॉपरली इंप्लीमेंटेड, वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया करेंगे. फॉर हाई कोर्ट, चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट. प्रेसिडेंट एंड गवर्नर फॉर द अथॉरिटीज एस्टेब्लिश्ड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में आने वाले जितने भी पोजीशंस या अथॉरिटीज हैं उनके लिए. और एडमिनिस्ट्रेटर के केस, एडमिनिस्ट्रेटर होगा यूनियन टेरिटरीज, वो यूनियन टेरिटरीज विच आर कवर्ड अंडर आर्टिकल 239. ठीक है, एज पर द आर्टिकल 239. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू बाय हार्ट दिस कंपिटेंट अथॉरिटीज. अब हम आते हैं इंफॉर्मेशन पे. प्लीज सेक्शन को याद कर लेंगे, सेक्शन 2F. When we talk about right to information, what does this information mean? When I am requesting for any kind of information, what I can get from the authority? So any material in the form including records, documents, memos, emails, opinions, advice, press release, circulars, order, logbook, contract, report, paper, sample, model, data material held in the electronic form and information relating to private body that can be accessed by the public authority under any law in the force. जो भी पब्लिक अथॉरिटी क्या होती है, जो हमारे गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स या बॉडीज होती हैं, उसमें जो पब्लिक अथॉरिटी बैठी होती है, वो किसी भी लॉ के अंतर्गत अंडर एनी लॉ दे आर बीइंग यू कैन से अपॉइंटेड, अलॉटेड, उससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन को हम इंफॉर्मेशन कहेंगे. स्पेसिफिकली इनको याद रखेंगे. एग्जाम में यू मे हैव द क्वेश्चन दैट which of the following are considered as the information. ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी है. So it is relating to an information relating to any private body as well. Now specifically which can be accessed by the public authorities covered under any law. Section 2G defines prescribed. Prescribed yani rules which are formed by the appropriate government, prescribed to make sure, either government or competent authority, to make sure that the right to information act is followed properly or not. हर चीज को करने का एक रूल होता है. वो रूल जिस तरीके से प्रिस्क्राइब किए जाते हैं हम उन्हें प्रिस्क्राइब्ड कहते हैं. अब आते हैं सेक्शन 2H. सेक्शन को याद कर लेंगे. सेक्शन 2H इज द पब्लिक अथॉरिटी. पब्लिक अथॉरिटी क्या है? What is public authority? We are saying that public authority is responsible to make sure that all the information is being provided or any information related to public authority is to be shared. तो ये public authority है क्या?
मैं किन अथॉरिटीज से रिलेटेड इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकती हूँ, ले सकती हूँ? Any authority, body or institution of self-government established or constituted. So anything of this which are constituted by or under constitution, by any law made by parliament, by any law made by state legislature, by notification or an order of the appropriate government, all this you have to by heart. So constitution के अंडर में अगर कोई अथॉरिटी है, बॉडी है, इंस्टीट्यूशन है, या सेल्फ गवर्नमेंट एस्टेब्लिश्ड है, पार्लियामेंट के थ्रू है, स्टेट लेजिस्लेचर के थ्रू है, या किसी एक ऐसे नोटिफिकेशन या ऑर्डर के थ्रू जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट ने दिया है. अदर देन दिस, any body owned, controlled, substantially financed by appropriate government, non-government NGOs substantially financed and directly or indirectly by the government fund. So ये वो पब्लिक अथॉरिटीज हैं जिनके रिलेटेड मुझे इंफॉर्मेशन मिल सकती है, मैं ले सकती हूं. सेक्शन 2I रिकॉर्ड पे आते हैं. रिकॉर्ड्स क्या है, या रिकॉर्ड मेंटेन. सो स्पेसिफिकली जो यहाँ पे पब्लिक ऑफिसर्स होते हैं, इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स होते हैं, या उनके अंदर उनके नीचे वाले जो ऑफिसर्स होते हैं, उनका काम होता है कि रिकॉर्ड्स मेंटेन करना. तो रिकॉर्ड मेंटेन करने का मतलब क्या है, रिकॉर्ड में क्या मेंटेन करेंगे, व्हाट आई वुड बी इंक्लूडिंग? एनी डॉक्यूमेंट, मैन्युस्क्रिप्ट और फाइल, any microfilm, microfiche or facsimile copy of document, any reproduction of an image or images from a microfilm, whether enlarged or not, any material produced by the computer or any device. These all are the record which are supposed to be kept or recorded by the officers. Section 2J, right to information. So as in right to information, what and how I can get that information. So what is my right? So right to access the information held by or under the control of public authority. तो जो public authority हमने पढ़ी, वो जो भी information hold करते हैं, information भी हमने पढ़ा. I have a right as a citizen to access it. What? It includes what? Inspection of the work, documents and record, taking notes, extracts. So when I am getting the information, when I am asking for information, I can inspect, I can ask for the information which is actually talking about how the work is going on, inspecting it, document, work record. I can take notes, I can take extracts, I can take certified copies of document or record, taking certified sample of material. So if there is something, कोई साइंटिस्ट है, कोई रिसर्च कर रहा है, या कोई आम आदमी है, सिटीजन है, वो वहां पहुंच जाता है, एंड ही इज फीलिंग समथिंग इज नॉट गोइंग गुड, समथिंग इज नॉट करेक्ट, एंड ही वांट्स टू टेक दी सैंपल्स, ही कैन टेक इट बिकॉज इट्स माय राइट टू इंफॉर्मेशन. ऑब्टेनिंग इंफॉर्मेशन इन एन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, diskette, floppies, tapes, video, cassettes, or print out from the computer or other device. So I can access all this. When I'm asking for the information, I can access in all this way. That is your section 2J defining right to information. KLM 2A, B, C, D. We studied about Central Information Commission, Central Chief Information Commissioner Officer, and Central Public Information Officer. KLM are related to the State Information Commission, State Chief Information Commissioner, State Information Commissioner, and State Public Information Officer. ठीक है. अब हम आते हैं Section 2N, important, third party. A person other than citizen requesting information including a public authority. What does this mean? So now, as a citizen, I have requested information regarding certain thing. Let's say some exam or some kind of information I have asked. So, but this particular information is related to some other third party. The one who would be providing me the information is what? Chief Information Commissioner, Central Chief Information Commissioner, or Central Public Information Officer. These officers will be giving me the information. But in any case, these officers come to know that there is some third party involved, and this before giving the information, I need to take a consent of third party. Then they would approach this third party. And who can be this third party? Third party can be anyone other than one who has made or asked or requested for the information
including even any public authority. These were the definitions of your Right to Information Act. Am I clear, students? Chalo, quickly let me know if that is clear. Reply, reply, reply. Waiting for your replies. Okay, fine. Any doubt, any question, any query? That was chapter number 1. Okay. Chapter 2, Right to Information and Obligation of Public Authorities, we would be starting tomorrow. So, tomorrow we would be finishing this law. Today, we completed the basic introduction, the history, and the definition. Tomorrow, we would be moving ahead. So, thank you everyone for being there. We would be meeting in our next class.